kami kardom kadu kabe laso YouTube channel long kilangara doan first tame la pen pinina ni tum pan nili naki wan pila bangki top 10 Voreng Avarsai puthak sinang wan piglo ko PPO Voreng Avarsai ma kon ana pusa vacancies doma kachar leng deng on sekenang zima last date kuman tuma la so details ana son la bangki no nalitum la so video long si thekpon long ikpo nalitum jong si la so YouTube channel la long nang ka humri milang pulte nalitum ko chingon pen subscribe ikon la pen video nalitum share pon ikon ताकि नॉन पठेक पेन टॉप 10 of Voreng Avarsai puthak le lang polo nang la pen chethan polo ताकि नॉन पठेक पेन टॉप 10 गवर्नमेंट of Voreng Avarsai puthak dak chethan polo nang last date la pen salary ko an ma age limit ko an ma qualification ko an sikenang ji ma post post ma la pen kopia job ma la so puthak ni li ang ton pen alam nang li tumpan nang than pachini ponik bo la pen son alam nang li tumpan puthot nang ka pachini tu ji la bang ke la somno apply play aprang mate jog ji aprang nalitum official website mate official notification la bang ke kelang nang ji nalitum kinang exor lo official website la pen official notification lang det pen le nalitum jog is tame jog don ek tame lo tang non chethan pon nang ke chengsi Voreng Avarsai la bang ke Guwahati High Court principal klang ponik lo la pen nalitum jong se jog don exi apply example the website tame aber pipon igder la pen post details la bangke nalitum ladak pen lang pon lo pulo tangte lower division assistance la pen driver la pen peon private secretary la ya post lo la pen qualification mate ka char leng leng kenang ji la bangke driver afan class 10 pass nang ji la pen driving license to nai peon afan MTS on nang ji la pen LDA la pen private secretary afan bangki graduation on nang po la pen arta puthak lang dam lo pulta arta la bangke 18.40 arta tum jog dun long exi la pen salary na le tum da 18,000 pin 1,42,000 an na le tum long pon ekpo la pen last date la bangke la so chiklo 30 July 2026 an si last date lo so Voreng Avarsai fan jog dun exi putel la last date aprang le na le tum jog dun ekon la pen number 2 long lang pon tulo nang number 2 long la bangke IOCL Apprentice mate Assam refineries Digboi Guwahati Bongaigaon lahayal along aposto la pen apos la bangke trade apprentice la pen technician apprentice la pen graduate apprentice nangji la pen kachar liang deng la bangke trade apprentice apan bangke ITI unang po la pen technician apprentice apan 3 years diploma do nangji engineer apan engineer anat la pen graduation apprentice la bangke degree unang po just tamechori BA BSc BCom BBA extra lahai onate chok inglo official website na litum la dakpen lang pon ingo la ber na litum pipon inglo arta puthak lang damte 18.24 years arta tum jog dun longji putha da age relation de pipon thala SC ST OBC PWBD candidate atum hane la bangke government pen ka an ma age relation na so rule sa thing si pipon ikpo salary na litum 8,000 pen 9,000 ananitum long pon exi la pen last date la bangke la so chiklo 31 July 2026 si last date lo so the third number 3 along the Airport Authority of India mate AAI NER apprentice advanced tamidak kipi pondo kenangji la bangke graduate apprentice nangji la pen diploma apprentice nangji la pen graduate apprentice apan BE mate BTH unang po la pen diploma apprentice apan 3 years diploma in engineering anado nangji arta la bangke 18.16 atum jogdon long ikpo salary na litum dak 12,000 and 15,000 an long ponigji last date la bangke la so chiklo 28 July 2026 si last date lo apen number 4 along dotulang Assam Petrochemicals Limited mate APL apprentice anata dak post la bangke trade apprentice tapen diploma apprentice apan kinang sorlo tapen kachar liang deng kinang ji trade apprentice apan ITI pass nang ji tapen diploma apprentice apan bangke diploma unang ji tapen arta to 18.28 years atum bangke jogdon long ekpo la pen salary la bangke as per apprenticeship rules ating masih pidon ikpo ke apply last date la so chiklo 30 July 2026 last date lo rason atha photo dak ITI Guwahati project technician along stame post vacancies ka piklang pondo official website nani tum la ber lang ponigon nili nani tum handak stame official website pipon igder lo
Posamen la bangki project technician la pen kachar leng deng kinangji ITI unangji kali pulo tangte diploma in engineering mate technology na dunangji la pen BSc complete tangangji la pen arta la bangki up to 35 arta tum ans tami jogdan long exi monthly kilong ponji nalitum monthly mate salary da kipi ponji 22,003 pen chinglo 3,500 analitum long pon exi or director 35,000 analitum long pon exi asal ada ke apply last date la bangki la so chiklo 18 July 2026 until last date lo la pen number 6 along la bangki nalitum NIT Silchar mate junior research fellow la so awarding Avarsai la pen post la bangke posamen la bangke junior research fellow JRF na lo chal yang deng MSc mate MT chunang po la pen arta la bangke up to 35 years and kilong ponji la bangke 37,000 and per month dag long ponik po last date la bangke 15 July 2026 anse last date lo Nason ada 7 number along lang po na 7 number along TISS Assam Hostel Career Caretaker nangji hostel posamen la bangke hostel caretaker lo website na litum daga ber kipi pondolo kachar lang graduation onangji la pen experience ta meduna po up to 40 years arta tum jogdun long exi kipi ponji la bangke 25,000 pen 35,000 an long pon ta aisi pen last date of apply la bangke the chiklo 16 July 2026 until last date lo pen number 8 long la bangke Fort Crab Institute Nogong Assam hostel warden kinang sot pen posamen la bangke warden hostel warden lo kachar leng graduation onangji lapen age limit arta la bangke notification ok an neke tokpon na soteng lo tilong poni da 22,000 ben chenglok 30,000 an long pon thai ji lapen last date la bangke notification along sin alitum thek pon long ikpon lapen top 9 mate number 9 along Indian overseas bank apprentice offense tame da kerang exot aposamen apprentice lo kachar leng graduation onangji arta la bangke 20 pen 28 years atum jogdon long exi alale tumanda ki piponji 12,000 and 15,000 and pipon thai last date la bangke official notification along se pipon iglo apen top 10 la bangke NSRCL mate bullet train project technician along tame da technician virus trade kinang sot lapen ITI nat onangji diploma in engineering nat onangji lapen arta 20 to 35 year arta tumang jogdun long exi lapen da ki piponji la bangke 1,10,000 an pipon thai lapen last date of apply la bangke 5 July 2026 until last date ki pipon lo lapen haya wareng Avarsai long the selection process la bangke kunane ke written examination endpoint thai skill test lapen trade test lai endpoint po technical post upon bangke lapen documents tame verification ponik po medical examination po ponik po lapen final merit list lai paklang ponik po lapen important information la bangke nani tumhan putat na kapachini po nateng pulo tangte lai awarding Avarsai an la bangke notification ang kipi po nateng lo July chiklo si last date lo lapen candidate mati nani teman advice nagi pi alambang la sono nalitum apply play aprang official notification batai si nalitum lang igdat penle nalitum apply ngon lapen age relation la bangke government of India mata Assam government role setting men si pipon ikpo lapen lada ki pipor ana wareng Avarsai la bangke online si apply ningzi lapen nalitum official website long homri dam lo pulte nalitum hada kadok awe update la bangke nang litum long ikpo lapen useful links non nang litum ladapen copy kon mate screenshots tame nang litum endpon ik non useful links website links bangke dak tu teli dak sikipi pon do ik thalo laya website long dam lo pulo tangte nang litum la so awarding Avarsai details la bangke nang litum thekpon long ikpo la sipini la top 10 awarding Avarsai aputa na than ponji la bangke la answer la do me thak me kadu kabe karbitis 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tame nilin pen kardom